Jumpa lagi dunsanak Nicip. Jo Nicip, pado malam hari ini, kito akan membahas tentang, kalau ndak ado kegiatan di rumah, stay at home namo dunsanak. Jadi, den ado den ajan ka induak-induak ko, amak-amak, uni-uni, adiak-adiak nan padusi khususnyo ko, ndak untuak laki-laki doh yo. Kalau ndak ado manga karajo ko, pado lipe ndak bakaruncangan ko, pado ndak ado karajo ko, kito buek kini karya, suatu karya ni buek nak. Alaik-alaik tu sanak nak, lidi nyo ko. Ko lidi ko sanak, dirawik lidi batang karambia di lakang rumah, kok ndak kok dibali lidi apo-apo lah, urang sudah ambiak katupek tu kan. Ah, tu nan kaduo, lem. Ah, namo lem sunguik kuciang namo ko. Pokoknyo lem Fox tu sanak yo. Ah, tu buku ado karateh. Karateh apo namo ko, Bang? Kak, karateh apo namo ko? Karateh krep, ndak salah sanak yo. Warna sumbarang-sumbarang sanak. Jadi, mai boh jo ang nampak, nampak jo ang kua. Den mambuek kua, jadi tu sanak yo, kito lilik-lilikan di siko. Sambia bacarito-carito tu sanak pado ndak ado karajo. Dek gara-gara corona kua, awak kan at home, stay at home kecek pemerintah tu nak. Jadi den buek mahakarya bantuak ko sanak ah. Jadi hasilnyo kua, ujuangnyo ko diagiah apo? Namonyo ko maniak-maniak. Ah, maniak-maniak den agiah ko. Warnanyo beko bisa merah, bisa putiah, bisa kuniang, kalabu, cik wau-wau, ah, warna oren, warna merah. Ah, den santa ko warna ungu sanak. Tapi cek urang warna ungu, warna jando, ndak ciek alah itu doh. Den kecek bana ko sanak. Ah, tu kito lem di ujuang, kito lilik-lilik sanak. Pado ndak ado karajo den kecekan. Jadi sambia-sambia mota. Kito ko, padusi-padusi ko, kalau ndak ado kegiatan, ndak ado karajo, wak buek lo karya tangan wak, kerajinan tangan, supayo kreatif, ancak jo rumah, ancak jo apo sanak. Jadi, den lilik model ko sanak yo. Iko karajo den sambia duduak-duduak. Oi! Kalau ndak ado karajo, ah, ko buek ko, lidi dirawik. Ambiak lah ka rumah, ko ado batang karambia, suruah pak paja mamanjek batang karambia tu, daunnyo, untuak ka daunnyo usah untuak katupek, lidi ni usah salain untuak sapu lidi. Bisa dipakai untuak mahakarya sanak, iko dibuek banyak-banyak beko, bisa disusun di pot bungo sanak Nicip yo. Jan sedih sanak Nicip leh. Kalau iko ko, bisa jadi rancak beko sanak, dililik-lilikan sampai ka ujuang. Tapi ko dengan kesabaran hati tu sanak. Ado pado ndak ado karajo sanak, pado bosan sajo, kadang lah muak lipe di Instagram, alah muak lo den lipe di Facebook tu sanak yo. Ah, tu mangko den buek iko ko. Ko warna ungu, patang tadi malam lah sudah warna putiah, warna sirah, warna oranye. Kini den buek lo warna ungu tu sanak. Jadi beko, hasilnyo tu sanak, di ujuang ko den agiah maniak-maniak. Ah, den caliak ko sanak, ko maniak-maniak deh. Ah, dililikan taruih. Jadi koko suatu apo tu sanak, pado nak manga karajo ah. Pado bagunjiang-gunjiang lo ka rumah ko, duduak tampek tetangga ko amuah. Ah, baurek lo lancirik tampek rumah tetangga motakan urang. Doso ka dapek jo. Ancak lah di rumah lai buek iko dapek karajo tangan, ancak jo rumah ubek, masuakan ka dalam poek tu sanak. Makasuiknyo pot. Ado baso, den baso-baso agak-agak kampungan tu sanak. Jadi hasil setelah itu tu sanak, sambia-sambia mambahas malilik-lilikkan iko yang warna ungu ko. Den kecekan bana ka induak-induak kini ko ah. Pado bagunjiang indak ka batuan ka rumah tetangga, kalau ka mamintak minyak goreng agak saketek, pai wak lo tu ko ah. Kalau nan ka mamintak bawang agak sapo, pai mamintak saketek, ijan baurek lo lancirik ka tampek tetangga tu, kecek den. Ko lah putiah tu sanak, diagiah lem sek dulu sanak yo. Den ambiak den lem, lem saketek tu sanak. Ah, tibo lo ko ah. Tibo malakek mauik nan sabana tu sanak nak. Jadi, kalau ka masuak, apo Nicip kamari ndak ado. Ah, ko teteh den ko sanak kan. Oi, iko ko apo ko masuak lo? Nggak boleh kata-kata seperti itu ya, Teteh. Ini kita sedang membuat video untuk YouTube. Jadi ada nanti di subscribe-nyo di dunsanak Nicip. Ini bahasanya agak-agak kotor gimana dunsanak. Jadi agak-agak minta maaf lah Nicip dunsanak ya. Jadi pado-pado ndak ado karajo, kito buek model ko dunsanak. Ka macam eh. Lais tu. Ah, itu tu, situ tu ado lo Uda Midun sadang malangek, manyungkah, malantak. Ah, ko ambiak samba, ko sapi nan baranjuang tagak, dunsanak. Ah, kecek bana tu, tu den ati-atian Midun, cek den, kalau ambiak samba tu tolong saketek yo, cek. Samantok iko lah zaman corona ko dunsanak, pitih ndak ado pamasukan, galeh ndak laku. Ah, maambiak tahu kecek dunsanak yo. Limo yo. Dikeceknyo saketek. Ha? Anang ka malantak, anang ka manyungkah, anang ka malangek. Kecek banyak siko dunsanak, ah, jadi kecek nak kalau awak ka rumah urang ko dunsanak, kok ka manumpang makan ko dicaliak samba. Kok rami urang beko ko dunsanak, ah, dicaliak bana. Ijan sadoalah nah ditenggang lo urang tibo eh. Ko ndak, den aja jo sia nan ka rumah ko pun den aja, den baa ge, ndak masalah ge den do. Jadi dunsanak dililik-lilik mode ko kan. Masuak sakik, di tando urang sakik tu, mangko urang sakik tu masuak sakik. Kalau sehat, kok gilo tu masuak sakik jiwa. Ah, damam kecek dunsanak. Ah, kurang darah tu namonyo anemia tu namo. Ah, minum apo Sanmabion? Ampek apo? Ampek karuang. Kan bahayo tu dunsanak. Ambiak darah mi ampek karuang. Di ma kalian cari karuang tu dunsanak? Ah, itu masuak ko, masuak ka YouTube jadi pitih dunsanak, pado nak manga den kan. Ah, jadi setelah ini dunsanak, kita cucukkan, apa namanya ni, kita lilit-lilitkan. Ah, itu nan mangicek santa ko kakak ipar den tu yo. Lah lalok kago. Ah, nyo ado kago kecek dunsanak. Alah nyo curhat siko ko masuak ka YouTube micik ko nak. Iko kalau alah bakumpua induak-induak dunsanak manggibah karajo ni. Mota ko tu ni kecek dunsanak. Pado ka tampek tetangga ko ah. Baurek lo nan cirik dunsanak ka mangunjang-unjang urang, ka batambah rusuah tu ni kecek tadi ambiak lidi suruah laki manjek tangkai ambia. Jan makin sabuik lo laki tu baruak ndak maambiak iko, makasuiknyo pado mambuek sapu lidi bisa dibuek karajo tangan, bantuak apo namo iko lah? Ndak lo tahu namo, ado se tadi dunsanak lupo apo namo karateh. Kiro karateh krep cek lakinyo tadi ah. Ah, karateh krep. Ah, jadi koko ide kakak ipar den ko nyo sangat kreatif dunsanak, tapi pambosan juo. Ah, setelah kita lilit-lilitkan, nan ujuangnyo beko hasilnyo mano, Kak? Hasilnyo seperti ini dunsanak Nicip yo. Ah. Buliah, ah. Kalau itu tu, itu mintuo den mangicek tu nah. Ah, awak agiah ujuangnyo. Ah, namo ko? Maniak-maniak. Beko kito lemon sanak yo. Lang bulang bu. Ah, pulang. Sia mintak pulang? Diego. Oh, Diego mintak pulang. Jadi, dunsanak Nicip, pado kita-kita bergunjing-gunjing ndak karuan. Kita buek ni ko agak-agak lamo sanak iko, Kak. Urang-urang, ah, namo kesabaran yang tinggi ko sanak den kecek bana ko sanak Nicip ko. Jadi, masa mancaliak ciloteh Nicip, nak di YouTube, nak di Instagram, nak di Facebook ge sanak yo. Jadi, jan lupo like, share, and tekan tangga lonceng sanak yo. Kalau Instagram tu tolong di-follow yo. Jadi gunonyo tu banyak sanak. Jadi carito kini kito ko, kami sanak ka buek tema sanak, kalau batigo ko bakumpua ado se nan ka kami gibahkan. Tapi manggibah-gibah nan elok-eloknyo, nak mangunjang-unjang urang apo tibo aja-aja pelajaran ko. Baa susah iduik ko, baa ko tu. Sharing-sharing lah maksudnyo. Tapi agak jo tasemba-semba saketek ko mangecek urang. Tu galak mintuo sanak. Tapi dek kamera, kamera HP, Isa diputa-puta kan. Kami siko kumpul. Aduh, Midun. Tadi tabahas tu Midun tu. Jaleh urang banyak ko. Samba jo samba tagak gadang, cek den kecek mah tu iyo ni, cek. Lain nangko udah Midun tahu sanak kan. Nan suoknyo limo kali suok tu sanak ah. Jadi, dilem, ndak diikuan dah. Mano juo? Mano leh, Kak? Jadi, dunsanak Nicip. Bara sadang ni, Kak? Jadi, mano cecak? Mano cecak tadi, Kak? Mano cecak? Lah, jadi Nicip lah sudah sanak, kito ambiak, namonyo, oh, namonyo ko? Oh, maniak-maniak. Kalau bahasa Indonesianyo tahu den. Oh, maniak-maniak ko namonyo, kalau bahasa Minang maniak. Mutiara-mutiara nan KW lo sanak yo. Ah, kito lekatkan, dicucukkan di ujungnya, dikasih lem kan. Ni cucuk lu yo. Dengan hasil seperti ini. Ah, lah bagiah lem tadi. Ah, jadi hasilnyo bantuak ko sanak. Jadi lah banyak den mambuek dunsanak. Jadi ko inspirasi untuak dunsanak Nicip ko, amak-amak, uni-uni, adiak-adiak nan padusi khususnyo. Nan jantan buliah sato den mode ko lain lo rasonyo beko nak, tapi nan nolongan kok bini mambuek ndak baa doh. Ah, jadi ko inspirasinyo namonyo bungolit. Ndak bungo lah tulip doh yo. Bungolit, bungo lidi warna-warni ala-ala Nicip. Jadi ko dunsanak buek banyak-banyak untuak ari rayo bisuak pado mambali lo, pado kalua lo pitih ko dunsanak. Jan lupo ikuti taruih channel YouTube Nicip, Reni Mawar, atau takan di YouTube tu Nicip. Ah, jan lupo subscribe, like, share, baso rancaknyo subscribe, like and share, takan tangga loceng dunsanak yo. Buliah tambah-tambah jo pundi-pundi den di Google AdSense tu sanak. Jadi ko, untuak dunsanak Nicip ko nama-nama pado bagunjiang ka tampek nan lain ndak ado paralu, rancak duduak-duduak mambuek iko kito sasamo. Ko nan ka den buek samalam ko sanak. Lah tibo kini kami buek, kami perkenalkan satu persatu dulu yo. Jadi, ko mangecek ko kakak ipar den ko nyo nak mau mukonyo agak buruak cek. Ah, tu Oneng Tetiang namo itu, namo cek caruiknyo deh. Ah, tu mintuo den situ. Tu Midun, gadang teh suang ko tu Midun. Yo, tu laki di situ. Bye, dunsanak Nicip, jan lupo channel Nicip, Reni Mawar, subscribe, like, and share. Oke, dah. Manjijik ajo, ang.